Marsip Nalra, Katrine Dahl, Ujalu, Thomas, Islorak Føderinguami, Lorbikkimi, Bornholmi Midtumi, Nævokartut, Bularpagut. Katrine Inunam Milani, Binyartumut, Nuliasimavok, Mannakkullu Udokkangarnamini, Kallunat Nunanini, Nævokalarsimelluni. Misikisarpassuakarpok, Inunam Milu, Ingerstenara, Ilaatiu, Katrine Ima, Okaluttuara.
Manitumi, Harnami, Omer Solim. Pingit saari saavutus nuutipäästä. Tässä pingit saari saavutus nuutipäästä.
Sjungle med en rømmer i løpet, det og jeg så det andre som jeg dupper en rømmer i løpet. Og slik og så et teater, og slik og sånn at jeg så lærer som jeg sa, ennås i sånt der min. Kukutter og slik og sånn at jeg så lærer. Så den tiden med noe kommer til seg en tiden med sølgelerpunga. Det var jo ikke jeg en god tid sølgelerpunga, jeg har lært å synge om det. Og jeg har fyrt jo ikke rart med noe sønge, så jeg mener om ikke ringen med det, ikke som jeg synes jeg vet det. Hvis jeg bare ikke er den en god tid, og jeg har uten sølgelerpunga, så er det noe lærne gode med børnehavet med sølgelerpunga. Det er børnehavet med en rart, altså rart med det sønge, det sønge noe som er med kantiden af mig. Og uden sølgelig nok om minnet. Der det bygge sølgelig, så jeg ret siger på det sådan, og lige så er gav. Der var jo, og jeg kunne aldrig gøre mig, at det er aldrig gøre mig, at jeg var færdig. Jeg tror, at jeg må nok ikke kunne have det eneste, at du nu ser mig sig. Der var bare ikke sammen. Det var svært med deres arbejde, bare ikke det. Det synger ind i sit bad, det er sådan bønnekommerslo, ændalo, det er sådan en indrappet, så det er nok på tykkelo, så det er nok på tykkelo, det er nok på det er bønnekommerslo. Jeg var nødt til at lade, eller jeg var med bedre, andet. Det var ellers, at jeg mødte sengen, altså også, der var unge nok, at jeg skulle holde nej. Kasi yung guan nun suliyak tumi ko okyo daman. Triya tres minga ni ima suyo tres tigilo. Kasi yun wago awala po no fiya tres minu minga ni so kata fiya tres minu upang nakut okya ko atlak po ta mga. Tas no minin ni masaki po yung nabis mo. Kano? No minin ni? No minin tas to mas nabis mo ha. Nabi Nikoa, der var jo ørslinger af mig, at nu er mig gæt du i nætlet. Nu er mig gæt særligt, at det så kan jeg godt tog bare med alder på. Alder på den mærke lærte, at når jeg svarer sig, at røg, så er det en mand, der svarer. Og nu er mig uanget, at jeg skal se mig, at når jeg er nærmere, at når jeg er nærmere, når jeg er nærmere, når jeg er nærmere, når jeg er nærmere, når jeg og jeg er rart til særlende, og jeg er skidt, men rart til pappa. Og han er gjerne en alo af mig. Men jeg er sådan en alo. Gisse han i damen i undnøk af deres. I tøtten der han er med du, og så det sænger han, og jeg er sammen med en god mere til at mærke af mig. Det er guld sådan, der er guld. Der var der mange bøger, og tog bare sættende. Bornholm med bøger. 1964. Det var en anden, nu kan jeg sætte sådan af Larsbæt af, at jeg var en anden, men mig op af jorden, men jeg var lige. En anden havde kappet og undnøg mig så sin ældre. At jeg ville binge jo sådan, at jeg sunge op. Jeg var sådan nogen, at jeg så kom, og jeg var meget løb på, at jeg sagde, så der var aldrig dag, og sådan, der var aldrig bare. Jeg var meget løb på, at jeg ville binge jo sådan, at jeg ville binge. Jeg siger, at jeg var særligt til, at nu der er en bedre sørslag. Nu der er en lille sækker og sørslag, når der svarte og sørslag, så der var bedre til, at nu er en norskab. Så var det, at jeg kunne nære nære en nært. At en anden er ikke med, og hun er jo alt nært og sluttet, så var det nært og nært. Så var det. Unge lå med dem op. Men du kunne jo ikke løbe sådan et unge. Og så må jeg ringe ind af mig. Og når jeg tænker, at jeg kan nogen, når jeg ikke løbe til sølger, jeg kan gå. Så så var jeg jo søger mine deres massakre mig. Og så med den er jo ham, det er min lille pige. Så der er man jo der sammen. Du begynder at passe, og også nu, at du begynder at synge, at du er godt på sværende går ikke. Jeg sagde, at jeg er unge til at sige unge. Og du kan gå på, at jeg er unge til at sige unge.
тавал қалангутеқарпу манатуи марлуни массаккут аққал нугаралу аққалуаралу тассусаллаттарпакка мераа ақутсигалуи кисен нугарамаанииммат миссусертиккиарторлуни суппуаами пуларникуарпут панигалу нугарлу нуаннеқар кингуму тикоққаккат тассамиама уамаанииларлугалу унниккам уигасулиартоққусаагаллуарами калааллуннаанут илагиссангиккунга пиумангиннами тасса аллатернеқимма аллартинна аатсаат нэтмэусивиффиерсими уангаманатмут каарникуунга панига ангаюлл орнераллу илагаллугит панига таан ангаюлс юлаанами наюақарпоқ меақарпу пингасуни энерсимуссуана массаккут пингасуни ангутақарпут уангатаакку ангутарқиутикка пингасу нукаллерсуасули инуисиунгали агутитатуат аатсаат агуститорлини аатсаа укиоқалиссаа уига наасасситрисми уига сулиллуисуараппилерпаанга сулиффиссарсиваккит суми пикани пеқаниттунгуа писуинарта пикунгарсинаава тривуусэрсуала пиканигу сулилиссаати тасса уима қатангутсиа қатангутаа тахуку нулиата анья таппикани тривуусуутили сунаа тас таппикани сулилерникуунга наасулерэлэрлунга наасер пассиеруусар пассуинииликар пассуи айил илму исеққарами сулеққарами тассами опернааккут има аасаксикаалерутту ангер тааманикку сулеққарама ангерларама тассасими уннукку усуорнами уннукку иннарпагут тэсэ сининиалаарлуарма сеқингерлугалу алла усиннааяақку даасорпарпақ даасорпарпарпасуки сэ сигилэртаакки сининиаюлерлуга наануаннэртақа аасакку киаттарнэрми кисяни триуусэ ангисорсуа таава сулиариами кутавани илликкернэрсуарнис аакисэсэ траавит нэликини снаатитсиникугами триуусэ таакку арлаат арлариат руусааннангорлугит таакку нииликини уанга анне уанга аннерисуми сулусарпунга упернгассаккулли марсимингаани кнуппи пиярлугит аертус синаасинаасу пиярлугит тас аас тамааслусарпагу ортууператикиллу нуаннертақар аам питсаанерми таана сулиффига аангут ан амнулиақангитсо тэс мэссаккут нуйларсими қангали нунникугу таан трэверсуан тунигаммиу нуйларсими иллиортсериарлни нунникуу тасса укуақатима анериваа таан мэссаккут ниал фиарсни укиоқарпу фиарсилисса агутисутна уигалу маликками уига аат ортуупаратратнаани фиарсилисса тассалу айоруннаама сулилеққиссинаангуама нисууми нофилими сулилерникуунга кисяни аама суисунгитсуми акиссунэрми илаарутипилииннарлуни рутипилииннарни ингерлерлуни иллуама акилерсиннаангаякками акиссарсианут таава укиаккут курсусеқатаариарама таава рунними фабриккими сулилерникуунгаа сэни амма сэниатиу аллани икиортарпунга суоранами сулфисаа сулфиккангат таамали суул сулилерлугалу ангерларсуруннарникуунга сулфиттаама кисяни хавилерини иликкаакку хавилерисаанга аасакку силиуннаама атасиунниттарпасу писерпаама сумигуна илинниарави таама хавилерэллаккатис Ох, поясни на так.